Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal ulama il amilin wa syuhada'i wa salihin wal malaikatil muqarrabin khususan ila hadrati masyayikhina wa masyayikhi wa khususan ila hadrati muallifi hadzal kitab Asy-Syaikh Zainal Abidin Ibni Munawwir Al-Muqri. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sakniki dugi al-khamis nggih. Wadhaif nggih niki. Wadhaif dugi al-khamis halaman 13. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini wa wafaqana amin. Al-khamisu utawi kang kaping 5. Iku tarkul istigholi ninggalake ketungkul bibabin kelawan siji bab. Tidak sibuk dengan satu bab. Au fannin utawa siji fan. Qabla itqanima ing dalem sedurunge ngukuhake perkara. Qablahu kang ing dalem sedurunge bab. Awalan ing dalem kawitane, fa awalan nuli kawitane. Jadi tugas kita sedanten sebagai murid, sebagai thalibul ilmi, itu tidak sibuk dengan bab lain sebelum kita menyelesaikan bab sebelumnya. Atau kita tidak sibuk dengan satu fan tertentu sebelum kita mempelajari fan yang sebelumnya. Jadi dirampung kerien. Bab sebelumnya, bab yang pertama, difahami terlebih dahulu. Bab pertama belum selesai, jangan pindah ke bab berikutnya. Jangan lompat. Diselesaikan dulu, jadi urut tertib. Jadi intinya dari tugas kelima ini adalah menyelesaikan bab per bab terlebih dahulu dan jangan loncat ke bab berikutnya sebelum kita di sini diistilahkan itqon, sebelum kita mengukuhkan, memahami dengan baik dan benar tentang bab yang sebelumnya, bab yang pertama. Dzaka utai mengkono al-khamis iku annal abwaba iku sak temene piro-piro bab. Wal uluma lan piro-piro ilmu. Murattabatun iku diurutake. Tartiban kelawan urutan. Dorurian kang bangsa doruri. Bangsa doruri napa? Bangsa darurat, bangsa pasti. Ba'duha utawi sebagiane abwab wal ulum tariqun iku dalan ila ba'din maring sebagian kang liya. Kenapa kok kita tidak boleh loncat-loncat? Karena bab-bab itu sudah diurutkan sesuai dengan tertibnya masing-masing. Di mana pengurutan itu karena memang sebagian itu merupakan jalan kepada sebagian yang lain. Atau ibaratnya seperti anak tangga. Bab-bab niku diurutkan seperti anak tangga. Kalau kita mau melanjutkan ke bab berikutnya, berarti kita naik ke anak tangga berikutnya. Jadi niku urut. Sudah didesain memang seperti itu. Agar kita bisa mencapai ke lantai atas
Ya, agar kita bisa mencapai ke lantai atas niku kita disediakan tangga-tangga. Sudah diurutkan sedemikian rupa di mana kita menginjak tangga satu, anak tangga satu, kemudian anak tangga kedua, dan begitu seterusnya. Jadi kita akan kesulitan untuk mencapai ke anak tangga kedua kalau kita tidak menginjak anak tangga yang satu terlebih dahulu. Niku desainnya pengurutan bab adalah seperti itu, atau pengurutan ilmu. Pengurutan ilmu yang diajarkan di menjadi kurikulum pesantren misalnya. Di kelas 1 mempelajari ini, di kelas 2 mempelajari ini. Niku sudah diurutkan di mana ilmu sebelumnya itu merupakan pintu masuk bagi ilmu setelahnya. Maka jangan dilewati. Wal aslu utawi dasar fihi ing dalam al-khamis. Iku qauluhu pangendikane Gusti Allah Ta'ala. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatih. Alladzina utawi wong akeh ataina kang paring sapa ingsun Allah. Hum ing alladzina alkitaba ing kitab yatluna iku maca sapa alladzina hu ing kitab haqqa tilawatihi kelawan sejatine maca kitab. Jadi kenapa kita harus itqon, harus mengukuhkan bab yang terdahulu iki wonten dasare tenggene Al-Qur'an yoniku ayat ini. Pripun maksudnya? Orang-orang yang kami beri kitab itu membacanya dengan membaca yang sebenar-benarnya. Dan ini kemudian diterjemahkan oleh Mbah Zainal sebagai itqon. Jadi membaca dengan sebenar-benarnya niku mboten namung maca ning lisan tapi ora difahami. Tapi ya maca dengan direnungkan, dengan difahami. Sehingga benar-benar faham apa yang ada di bab 1. Yatlunahu haqqa tilawatih, membaca dengan sebenar-benarnya bacaan. Dan ini menjadi tugas kita sebagai sebagai muta'alim, merupakan wadhifah kita sebagai muta'alim adalah yatlunahu haqqa tilawatih, atau diterjemahkan oleh Mbah Zainal sebagai itqan lima qablahu awalan fa awalan. Mengukuhkan, memberikan bacaan yang berkualitas terhadap bab yang pertama terlebih dahulu dan berikutnya dan berikutnya. Ulang ngendika sapa Imam Ghazali fil Ihya ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Aila yujawizuna tegese orang lewati sapa alladzina fannan ing siji fan keilmuan hatta yuhkimu sehingga ngukuhake sapa alladzina. Ihkam atau itqon nggih sami maknane nggih. Menguatkan, mengukuhkan, memberikan kualitas. Hatta yuhkimuhu hu ing fan ilman. Apane ilmune wa amalan lan amale. Oh, kita gini kitab Al-Ihya Imam Ghazali malah mengatakan sesuatu mereka nggih alladzina atainahumul kitab itu tidak melewati sesuatu fan keilmuan kecuali mereka usahakan dengan kualitas terbaik, baik dari sisi ilmunya maupun dari sisi amalnya. Jadi dari sisi ilmu difahami dengan pemahaman yang terbaik, dengan pemahaman yang berkualitas, bukan pemahaman sing ala kadarnya. Dan dari sisi amal juga diamalkan dengan usaha yang terbaik. Jadi bukan cuma ilman tok, tapi juga ilman wa amalan. Kita mengetahui dengan pengetahuan yang terbaik dan juga mengamalkan dengan pengamalan yang terbaik. Berarti kita pripun kita nggih ngoten.
Kita mempelajari biasanya nek tenggene fikih kan bab thaharah riyen. Nah, bab thaharah kita fahami dengan pemahaman yang terbaik, kemudian kita amalkan dengan amalan yang terbaik. Nyuci baju pripun, nyuci lantai pripun, wudu pripun, kesunahane wudu pripun, dan lain sebagainya. Kita amalkan juga pengamalan yang terbaik. Jadi ihkam niku identik dengan kualitas yang terbaik. Amalnya, ilmunya ilmu dengan kualitas yang terbaik, amalnya juga amal dengan kualitas yang terbaik. Iku ihkam atau itqon. Wal yakun lan becik ono apa qasduhu tujuane muta'allim. Fi kulli ilmin ing dalam saben ilmu yataharra kang niti-niti sapa muta'allim hu ing ilmu. Iku at-taraqqi iku munggah. Ilama maring perkara fauqahu kang ing dalem sak dhuwure kulli ilmin. Intaha wis rampung apa qala fil ihya. Masih di dalam Ihya, Imam Ghazali mengatakan tujuan muta'allim itu hendaklah ketika mempelajari ilmu misalnya, mempelajari suatu bab, mempelajari suatu fan, niku hendaklah memiliki tujuan untuk bisa naik kepada level di atasnya, untuk bisa mencapai kepada bab berikutnya, untuk bisa mencapai keilmuan yang setelahnya. Jadi mempelajari bab thaharah, ampun diniati mendek ning bab thaharah. Mempelajari bab thaharah dengan niatan nanti biar bisa lanjut kepada bab salat, kepada bab berikutnya, kepada bab berikutnya. Wa fi shahihi lan ing dalam kitab sahih min hadis Ibnu Abi Malikah saking hadis Ibnu Abi Malikah anna Aisyah sak temne Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha zaujan Nabi rupane garwane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kok zauj mboten zaujah, mboten keliru ta, mboten. Pancen tenggene bahasa Arab niku lanang yo zauj, istri yo zauj. Dibedakan zaujah niku namung teng ilmu faraid. Nek teng ilmu faraid wonten zauj yo niku suami, zaujah yaitu istri. Tapi nek tenggene percakapan nggih normal niku lanang yo zauj, wedok yo zauj. Mula teng mriki zaujan Nabi bener. Mboten zaujatan Nabi. Yeah. Sayyidah Aisyah kan istri, seharusnya zaujatan Nabi. Nah, kita kan ngoten, tapi mboten. Istri yo zauj, suami yo zauj. Niku cuman perlu dibedakan tenggene ilmu faraid mawon. Soalnya nek teng ilmu faraid zauj untuk beda, zaujah untuk beda. Ana Aisyah radhiyallahu anha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat iku ono sapa Sayyidah Aisyah. La tasma'u iku ora mendengarkan sapa Sayyidah Aisyah. Syai'an ing suwiji-wiji. La ta'rifu kang ora ngerti sapa Sayyidah Aisyah hu ing syai'an. Illa roja'at kejaba ngerujuk. Illa roja'at kejaba ngerujuk utawa baleni sapa Sayyidah Aisyah fihi ing dalam syai'an. Hatta ta'rifa sehingga ngawruhi sapa Sayyidah Aisyah hu ing syai'an. Jadi tenggene hadis Ibnu Abi Malikah diceritakan
Diceritakan bahwa Sayyidah Aisyah itu ketika mendengar sesuatu dan tidak paham, niku beliau meminta diulang lagi. Nopo jenengan wong ngendikan nopo? Coba diulang lagi apa perkataan tadi. Jadi meminta pengulangan. Meminta pengulangan sampai Sayyidah Aisyah mengetahuinya, memahaminya. Anjen Sayyidah Aisyah niki sangat teliti dengan ilmu gitu kan. Kalau ada sesuatu yang tidak dia pahami, dia tanyakan lagi biar paham. Dan begitu juga kalau ada sesuatu yang meragukan, mosok informasinya koyok ngene. Kudune kan A, tapi kok informasinya B. Nah, niku beliau pastikan juga. Beliau pastikan sehingga benar-benar oh iya pancen A bukan B. Al haditha nuruske sira ing hadis. Liyata'ammalil muta'allim. Liyata'ammal drapun yento angen-angen. Sopo al muta'allimu wong kang belajar. Kaifa halikoyo opo. Kanat ono. Sopo Aisyah tu Sayyidah Aisyah. Iku tahrisu. Iku ngungseng. Napa niku ngungseng? Berusaha sekuat tenaga. Alal ilmi ing atase ilmu. Jadi dengan hadis ini kita seharusnya merenung. Sebagai muta'alim, sebagai para pelajar kita merenung. Bagaimana Sayyidah Aisyah itu sangat berusaha sekuat tenaga untuk mendapatkan ilmu. Jadi nek kita masih mendengarkan ala kadarnya, paham yo wis, ora paham yo wis. Niku kita kudu malu dengan Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah kalau tidak paham sesuatu, dia mengulangi. Beliau meminta ulang. Tidak membiarkannya terlewat begitu saja. Kita harus malu dengan Sayyidah Aisyah. Wa kaifalan hale kaya apa kanat ono sapa Sayyidah Aisyah turaji'u iku murajaah sapa Sayyidah Aisyah mas'alatan ing masalah minhu saking ilmu wa tudiru lan memutar sapa Sayyidah Aisyah ha ing masalah fi qiyaniha ing dalem nopo ing dalem tingkahe masalah ing dalem kondisine masalah hatta sorot sehingga jadi apa masalah juz'an iku bagian minhu saking ilmu. Kita lihat betapa Sayyidah Aisyah itu memurojaah masalah. Murojaah niku nggih membaca ulang, bertanya ulang. Pokoknya yang ulang-ulang niku nggih, tidak dibiarkan ngoten nggih. Mboten meremehkan ora paham ya wis. Niku mboten murojaah. Nek murojaah niku pokoknya kudu nganti paham. Nek durung paham diulang-ulang. Piye carane ngulang ya iso maca kitabe, iso takon ning gurune, takon ning koncone. Ini kan dimaksud murojaah di sini seperti itu. Tidak hanya murojaah kitab tok, tapi pokoknya apa yang bisa mengulang pembahasan ini. Diskusi karo koncone, takon ning gone gurune. Diputar tudiru hafiqiyaniha niki yakni menganalisis, diuraikan perkara sing rumit menjadi sesuatu yang simpel, disimpelkan riyen sehingga bisa diketahui alurnya. Mesti kados kabel sing bulet-bulet
Kabel sing bulet-bulet nek mboten kita telusuri riyen kan ora ngerti ndi ujunge. Iki gandengane ndi, iki gandengane ndi. Tapi kalau sudah kita uraikan, sudah kita analisis, maka kita akan bisa melihat kabel itu dengan jelas. Oh niki pucuke iki, sing iki pucuke iki. Wala tatrukalan ora ninggalake sapa Sayyidah Aisyah ha ing masalah ghamidotan hale gelap. Qabla an ta'khudha ing dalam sedurunge arep yen to ngalap sapa Sayyidah Aisyah bimas'alatin kelawan masalah ukhra kang liya. Tidak dibiarkan gelap. Mbok pokok men aku ora ngerti. Lanjut wae ning berikutnya. Mboten ngonten nek Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah pokok men semuanya harus terang, harus jelas terlebih dahulu baru lanjut kepada masalah yang berikutnya. Falaqad soro mongko yekti teman-teman dadi. Hakon iku hak, iku nyoto. Lil muta'allimi kedue wong kang belajar. Apa ayyak dia arep yen mengikuti sapa muta'allim bihadhihi sayyidati kelawan ikilah bendoro putri al muta'addibati kang terdidik al muhadzabati kang bersih akhlake. Jadi sudah seharusnya bagi para muta'alim untuk mengikuti tuan putri yang terdidik yang akhlaknya bagus ini. Aulayak tadi utawa ora manut utawa ora mengikuti sapa muta'alim biha kelawan Sayyidah Aisyah. Fataribat mongko rugi opo yadahu tangane muta'alim. Atau kalau tidak mengikuti napa niki namine langkah tidak mengikuti Sayyidah Aisyah ini maka akan rugi. Wa alla yaltahiqolan arab yento ora bergabung sapa muta'alim an qismin saking kelas bima kelawan perkara fauqahu kang ing dalam sak dhuwure muta'alim. Nah, sistem saya ini kan sistem kelas-kelas dan niku kita tidak mengikuti kelas di atas kemampuan kita. Kita diuji ternyata masuk kelas 1. Yo masuk kelas 1, ojo memaksakan diri untuk masuk ke kelas 2. Niki juga termasuk dalam tugas kelima kita ini. Wala yantaqilan ora pindah sapa muta'allim min madrasatin saking siji madrasah ila ukhra maring madrasah kang liya. Bahkan lebih lanjut jangan pindah-pindah madrasah. Nek ning gone madrasah A ya dirampungke nganti rampung. Baru pindah ke madrasah yang lain. Qabla istifai dirasatiha ing dalam sedurunge memenuhi pelajaran madrasah kulliha ya sekabehane madrasah. Kuliah sekabehane dirosah. Li annaha krana sak temene madrasah utawa nggih rujuke dirosah ngoten. Li annaha krana sak temene dirosah taha qurrirat iku ditetepake apa dirosah taha. Ala miqdari tatawuri uquli abnaiha ing atase ukuran perkembangan piro-piro akale piro-piro anake madrasah. Karena madrasah itu pelajarannya ditetapkan sesuai dengan kadar perkembangan akal murid-muridnya. Kepala sekolah atau petugas kurikulum atau ulama sing mendirikan niku sudah mengukur oh ini sesuai dengan kemampuan pemikiran dari para santrinya, dari para muridnya. Wa alla takuna
Wa alla takunalan arep yento ora ono. Apa ghayatuhu tujuane muta'alim? Minal istifadati saking golek ilmu iku bulugha akhiril kitabi, iku tumeka akhire kitab. Dan jangan sampai tujuan kita mencari ilmu itu hanya menghatamkan kitab. Niki di satu sisi Mbah Zainal ngendikan jangan sampai tujuan kita itu menghatamkan kitab, tapi di sisi lain Mbah Zainal selalu remen menghatamkan kitab. Maksudnya nopo? Maksudnya tujuan kita mencari ilmu niku mboten namung menghatamkan kitab, cuma menghatamkan kitab niku nanti yang kita cari adalah kuantitas. Dan yang diinginkan niku kualitas. Jadi dipelajari bab per bab niku paham kabeh. Betul kok angger moco, engko akhirnya kitab akhirnya rampung mboten ngoten. Jadi yang diinginkan oleh Mbah Zainal niku yo bab pertama diwaca dengan pemahaman sampai benar-benar paham. Terus bab kedua, terus bab ketiga. Dan niku kudu nganti rampung. Nggih. Jadi yo kualitasnya terpenuhi, kuantitasnya yo terpenuhi. Allahumma kejaba illa ayyakuna kejaba arep yen to ana. Apa ta'allumuhu belajare. Apa ta'allumuhu belajare muta'allim. Fil madrasati ing dalem madrasah. Allati kang huwa kang utai muta'allim fiha iku ing dalem allati. Khabari yakuna iku la yufidu. Iku ora aweh faedah apa ta'allumuhu minal ilmi saking ilmu illa qalilan kejaba ing sithik. Jadi Allahumma temriki mboten berfungsi kangge donga. Jadi Allahumma niku biasanya kan donga. Tapi ada fungsi yang lain dari kalimat Allahumma yaitu menunjukkan kelangkaan. Jadi kondisi yang disebut setelah Allahumma niki langka atau jarang sekali. Jadi jarang sekali ada madrasah yang hanya memberi ilmu sedikit. Nah, dalam kondisi jenengan mengalami kondisi yang jarang, sampean belajar di madrasah, ternyata madrasahnya mboten berkualitas. Orang tuh ilmu nopo-nopo, ilmunya hanya sedikit. Dan itu boleh sampean pindah dari madrasah itu untuk mencapai untuk memasuki kepada madrasah yang lainnya. Tapi niku jarang soalnya roto-roto jenenge madrasah niku nggih sudah diatur sedemikian rupa di mana para santrinya, para muridnya itu menggali ilmu yang banyak di situ. Kemudian temen ngangge redaksi Allahumma soalnya jarang-jarang. Wa dzanna lan nyono sapa muta'allim. Anna fi ukhra ing sak temene iku ing dalem madrasah kang liya. Apa ziyadatu ilmin. Apa tambahan ilmu. Fala ba'sa mongko ora apa-apa alaihi ing atase muta'allim hina idzin ing dalem nalika mengkono-mengkono la yufiduhu minal ilmi illa qalilan ayyan taqila ing yen to pindah sapa muta'allim ilaiha maring ukhra. Jadi ini dikecualikan pripun maksudnya sampean boleh pindah dari satu madrasah ke madrasah yang lain niku dalam kondisi ketika
Ketika madrasah di mana kalian belajar, itu ternyata hanya memberikan sedikit ilmu, dan di madrasah yang lain itu kita bisa mendapatkan ilmu yang lebih banyak. Niki kita diperbolehkan untuk pindah ke madrasah yang lain itu. Fa innalana mengko sak temene kita. Mengko sak temene iku kedue kita. Fi hijratin nabiyyi ing dalam hijrahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam ladiro satan opo yekti pembelajaran. Yani terkait perpindahan kita dari satu madrasah ke madrasah yang lain, ini kita bisa melihat, bisa mengiktibar kepada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dzaka utai mengkono-mengkono dirusa. Iku annahu sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wasallam. Iku lamma aqoma ing dalam nalikane jumeneng sapa Nabi. Di Makkah ing dalam Makkah. Qoriban ing dalam waktu kang parek min thalatha asyrata sanatan. Saking 13 tahun. Kanjeng Nabi di Makkah mukim selama 13 tahun. Yad'u ngajak sapa Rasul annasa ing menungso ilal islami maring Islam. Falam yujib mongko ora jawabi jadi jawabi niku nek jawabi pertanyaan jawabi niku ono kalane jawabi pertanyaan, ono kalane jawabi ajakan. Jadi niki jawabi ajakan tegese mengikuti. Falam yujib mongko orang jawabi hu ing Rasul sapa illa qalilun kejaba wong sithik minhum sangking annas. Jadi teng Mekah selama 13 tahun Kanjeng Nabi mengajak orang untuk Islam. Tapi tidak diikuti kecuali oleh orang sedikit. Hajaro mongko hijrah sapa Rasul ilal Madinati maring Madinah. Rojian hale mengharap antakuna ing yen to ono antakun ing yen to ono fiha iku ing dalam Madinah apa ziyadatu ti'dadil atba'i apa tambahan hitungane pira-pira pengikut. Ketika Nabi di Mekah 13 tahun tidak mendapatkan banyak pengikut, maka Rasulullah pindah ke Madinah berharap di sana akan semakin banyak orang yang mau mengikuti ajakannya. Fatahaqqaqa mongko dadi nyata apa rajiyatuhu harapane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta annahu sehingga sak temne kelakuan lam tamdi iku ora lewat apa ayyamun pira-pira dina illa labba kejaba napa sendika dawuh kejaba napa mengikuti undangan. Napa si labek kan nek dipanggil nggih menjawabi undangan. Ila laba kejaba mengikuti dakwahnya ngoten nggih, mengikuti ajarannya. Wa dakhalan mlebu sapa annasu menungso fil islami ing dalam Islam. Afwajan hale berbondong-bondong. Dan ketika beliau pindah ke Madinah, alhamdulillah di situ banyak pengikut. Nah, jadi di sini wonten satu pelajaran yoniku nopo ketika kita tidak mendapatkan ilmu dari satu madrasah, kita hanya mendapatkan sedikit ilmu, maka kita boleh pindah untuk bisa mendapatkan ilmu yang lebih banyak. Cuman teng contoh ini Kanjeng Nabi mboten langsung pindah dari Mekah, tapi berusaha terlebih dahulu di situ sampai bertahun-tahun, sampai belasan tahun. Ternyata selama 13 tahun hanya mendapatkan pengikut yang sedikit, akhirnya baru pindah ke Madinah. Fal muta'addibu mongko utai wong kang beradab.
man iku wong wufiqa kang diparingi taufik sapa man bimuraati dzalika tartibi kelawan ngreksa mengkono-mengkono urutan. Orang yang beradab itu adalah orang yang menjaga urutan-urutan itu, mempelajari bab dari yang paling awal dan berikutnya dan berikutnya. Wa ammal muroi anapun ute wong kang pamer alladzi kang yuhibbu kang demen sapa alladzi ayyuhmada ing yen to dipuji sapa alladzi bima kelawan perkara laisa kang ora ana apa ma iku indahu ing dalem sandingi alladzi. Orang pamer yang suka dipuji padahal tidak tidak memiliki sifat itu, dipuji A padahal ora A, dipuji B padahal ndekne ora B. Fahawiyatuhu mongko utawi cita-citane alladzi wa rughbatuhu lan demene alladzi iku al-iltihaqu iku bergabung di kelas yang tinggi. Au bulughu akhiril kitabi utawa tumeka akhire kitab. Au nailu syahadati utawa mendapat ijazah min ghairi mubalatin saking tanpa peduli. Bi annaha kelawan sak temene syahadah kadzibatun iku goroh kebohongan au shadiqatun utawa jujur. Dadi nek wong sing pamer pengene pokoknya aku kudu ning kelas yang tinggi. Enggak mau aku di kelas 1, aku kudune ning kelas 3. Aku kudune ning kelas 4. Ya, tidak mau di kelas yang bawah niku wong sing pamer. Pengen dipuji dengan sifat yang tidak dia miliki. Ya kudune ning kelas 3 ya memiliki sifat-sifat sing napa mencukupi gitu kan. Tapi dia tidak belum memiliki sifat-sifat yang tercukupi sudah ingin naik di kelas yang tinggi. Naik di kelas yang di atasnya. Pengine ndang hatam padahal ora faham. Pengine mendapatkan ijazah, tidak peduli apakah ijazah itu asli atau palsu. Utawa sakjane asli tapi tidak menggambarkan kemampuan yang dia miliki. Pokok mentok ijazah ngoten mawon. Wa biduni nadzorin lan kelawan tanpa ningali ila dzalikat tartibi maring mengkono-mengkono urut-urutan. Tidak peduli dengan urutan keilmuan, pokoknya pengen langsung ning akhir. Hanya ingin dipuji oleh orang, hanya ingin hanya ingin pamer kepada orang. Indar rihani ing dalem nalika balapan. Tu'rafu dikawruhi apa as-sawabiqu pira-pira kuda kang larine cepat. Niki sebuah kata peribahasa. Di pacuan terlihat kuda yang larinya kencang. Pasti kalau nggak ada pacuan kuda, kita nggak tahu kuda mana yang larinya paling cepat. Peribahasa buat apa? Peribahasa buat adanya ujian, kenaikan kelas dan lain sebagainya. Niku rihan. Jadi adanya ujian, adanya ijazah. Itu adalah pacuan kuda. Disitulah diketahui siapa murid yang paling pintar. Tanpa adanya ujian dan lain sebagainya tidak akan diketahui. Takhfa dadi samar alal maghrurina ing atase pira-pira wong kang kebujuk. Apa hamaqatuhu kumprunge muroi.
wa jahalatuhu lan bodhone muroi anan ing dalem siji mangsa. Oh niki penjelasannya Indar Rihan nggih. Tak waos riyen. Anan ing dalem siji mangsa falam yalbas mongko ora mandek sapa muroi an fadhuhat ing yento meleh-melehake. Meleh-melehake niku nggih membuka keburukannya. Hu ing muroi opo al ayyamu pira-pira dina. Hinan ing dalem mangsa akhara kang liya. Oh berarti yang dimaksud rihan di sini oleh Mbak Zainal bukan kok ujiannya ini, tapi justru yang dimaksud rihan teng mriki adalah ketika sudah terjun di masyarakat. Jadi pacuan kuda yang dimaksud teng mriki adalah ketika kita sudah terjun di masyarakat, nanti kita akan diketahui mana yang benar-benar berilmu, mana yang tidak berilmu. Bagi orang yang hanya memiliki ijazah saja tapi tidak memiliki kemampuan, itu mungkin dia bisa pamer di satu saat. Orang-orang akan percaya bahwa si A niki memang alim soalnya sudah punya ijazah sekian-sekian. Tapi dengan berjalannya waktu, mosok jarine dua ijazah ngene-ngene, tapi ternyata tidak berkualitas sama sekali. Akan terlihat kebobrokannya dengan sendirinya. Man utawi sapane wong istajala iku ngage-ngage sapa man. Syai'an ing suwiji-wiji qabla awanihi ing dalem sedurunge waktune syai'an. Uqiba mengko dihukum sapa man bihirmanihi kelawan dialang-alangi syai'an. Orang yang kesusu atau tergesa-gesa menjalani sesuatu padahal belum waktunya, maka dia justru dihalangi dari sesuatu itu. Pengen ilmu tapi kesusu langsung loncat, ya malah tidak mendapatkan ilmu. Pengen dihormati tapi loncat tidak menjalani proses-prosesnya, ya akhirnya ora bakal dihormati. Hadza fahamu sapa sira ing iki. Mangkeren hadza utawi iki. Iku ma'ama sertane perkara kana kang ono apa mah min tashtitil qalbi saking napa niki misah min tashtitil qalbi saking perenca-perencane ati menjadikan hati berkeping-keping wa tadyi'il waqti lan nyak-nyakake waktu wal mu'ani lan piro-piro ongkos biduni jadwa kelawan tanpa manfaat. Jadi orang yang tergesa-gesa tidak mau menjalani proses demi prosesnya, niku yang terjadi adalah tidak mendapatkan ilmu, justru yang didapatkan adalah hancurnya hati berkeping-keping dan menyia-nyiakan waktu, menyia-nyiakan ongkos tanpa ada manfaat yang diarahi. Rawan nyampe ake sopo at-Turmudi Imam Turmudi an Sahl bin Sa'din saking Sahl bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Hasanan hale rupa hadis hasan. Al-anatu utawi alon-alon. Iku minallahi saking Gusti Allah Ta'ala. Wal ajalatu utawi kesusu. Iku minasyaitoni saking syaitan. Bab ini diakhiri oleh Mbah Zainal dengan mengutip suatu hadis yang diriwayatkan Imam Turmudi dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda bahwa pelan-pelan itu datangnya dari Allah, sedangkan tergesa-gesa itu datangnya dari setan. Sehingga kita ketika belajar niku terus
Kita ketika belajar itu terus menerus, tapi dengan pelan-pelan. Atau pelan-pelan tapi terus menerus istiqomah. Dan jangan kesusu, jangan tergesa-gesa. Napa malih meloncati proses, melewati proses. Orang melewati bab 1, bab 2 langsung nenggone bab 3. Niku datangnya dari setan. Rawahu al-Jami'us Shaghir. Bisa kalian lihat di dalam kitab Al-Jami'us Shaghir. Al-Hadithu as-sadis, bukan hadis nggih, al-babus sadis, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.